Filpri siba Kokborok sal Palaioi nai tongo mangkhana Filpri siba Kokborok sal mojagan student rok kabangma school student rok Filpri siba Kokborok sal 2023 Robindra Bhavan Shotobashiki Bhavan Beskang Nisimi Himlaina nayo Isa prepare ngai tongo taklai election ni bo declare mani bagai government ni officers eba rokni tini sajak sinai kebo leaders rok eba sarkar ni montri MLA rok kebo tonglak school ni student rok tai mukumo hamjangnai resapnai masanai sinai rok himlainai nai tongo asik asik bang thaya Kokborok sal manmani 45 years sangkha tiprasa rokni bagai Kokborok kaisa director khulukjang mauni bo fiaba besuk jorati sing tabuk truk development ni tongaba joto no saimano jesuk one suk masuk 45 years development ya phano kisah Tongo Rotan Simon sini borok ni je wansumung kereng wansumai kereng ro sak tharsugui mansugui kabang ma kebeng mong tongo sak bai sak no warai saklai tongmani bagi je borok office level ni tangfang okra rok borok bo heno kam ke sak tharmaya sak tharia stamno kirijak na samung rengya Semenia, kabang ma kok banglai mung kok felai mung tahu tong ko sini Kokborok salai Kokborok language no script noti special script noti kok banglai mani bagai no school college level bota ko phang jesuk development na toman nengi bania ko to botur ngai tongo taklai belai keno atong tongmani ko bisa
sebok rok bo tlangjak kha kisa sengjo tono saimano abo kaisa khasrang mani kok college ni assistant professor ni 18 jona je sebok tlangjak kha abo kaisa achievement man kokborok sanai rok ni bagi Palaioi kisa kani mano siniti prasar rok ni wansuk nai kereng rok wansuk nai rok ha dofani bagi sakthari samung khane rok Palaioi kisa aboni bagi no tapsuk jorate isang kasai mania sini hau bosong sini mung kerisuk sak bai sak chen laya jotono jani jaja sak bai thangni simino wansuk lai mani bagai kok felai mani bagai baka thanchak ri mani bagai no mahai nukjago kabangma borok no sikreng rok ni bisingo bo kha felai jak kaisa te kaisa no sajak laya kaisa te kaisa no sejalayo hai khlaimang no haing laimang no kurum kuthum sugi mania mo haing lai tongo sin tripura hasteo belakhe no kha khamo asa jorati kha borok kabangma school student rok phakya koekta student rok nukha boys borjong kumakanto tulsiboti mahai koekta school student rok nukha really chengkha imeni kokborok direct to interview rok nalai tongo among sini travel research institute ni director security ro jamani government bai amon thekin nukana tipra hastani belakhe na bumung garang Torobala program ni convener Torobala nukana tamo khana nai tong nongna kaisa ke phonogano tini baskango tongo official level ni direct travel research institute ni and cultural institute ni directors deputy directors ke aboni no kaisa wings sang semano tripura state academy of tribal culture norunuk khana poro tongo sab thang ang norunok kaisa ke phonogano tini sabo manjak kabano phunogano among tribal state cultural academy ni kaisa ke thangai tongo phunogano tini asuk seman rongni eba age rongni he hokham do muya tamni hemba election bo declare thamani bage about abu khanano ro omong ke Sisu Bihar school ni bodol lok thangai tongo Sisu Bihar school omong ke Porjong Uচ্চতর বিদ্যালয় পরনো বেনা তরখা omong ke gal Porjong ni sini bukuk juksong hostel tongnai rok school porinai rok ke gal Porjong school ni thangai tongo tabuk oro nugui mano gal Porjong school porinai sini bukuk juksong
omo kangke sini Maharani Tulsipati School ni thangai tongo Maharani Tulsipati School ni student rok lain by lain thang tongo buke Maharani Tulsipati School ni bodol lok thang tongo ukulugo tai tamo tong nai nai gana boy school ni student rok tini rally khainen bangi phaika Kokborok sal field brisiba Kokborok sal eba keba 45 years 45 boshor kakha sini Kokborok sal mamani omo kangke boy school ni like thaka malangti kami high school ni student rok mo kangke makanto academy ni English medium makanto academy English medium student rok Sosin Debormon Memorial Government Music College Lichu Bagan oka music college ni student rok thangai tongo music college ni student mong kangke makanto academy ni student rok mongke Bengali medium makanto academy ni student rok borok rally uphai manja khaike sini borok no bango mong borok tongo masa mangni student rok borok uphaike sini Kokborok sal Palaioi ni bagi sorry bro orang kisah kebaik kongre manja jangan tamu makan tomo na omong ke Bir Bikram Memorial College ni student rok Maharaja Bir Bikram College ni student rok borok thangai tongo sini borok omong ke college porinai rok nor saima kana Maharaja Bir Bikram College ni student rok borok thangai tongo omong kangkai Kamini Kumar Singh Smriti omo kangke Kamini Kumar Singh Smriti High School ni student rok thangai tongo nuno kana boroko sini Kokborok sal Palaioi ni bagi rally ok khakia Kamini Kumar School ni nung mo daw school সরকারি চালু নুখানা লিচু বাগানি সরকারি চালু কলাক্ষেত্র ni student rok tebo maja phaikya Vijay Kumar High School ni buhuk juksong porinai sirnai buhuk juksong norong nungkhana sini buhuk juksong Vijay Kumar School ni student rok rally manja phaikya phaikya Vijay Kumar ini apa nih ya kalau Tongo
Belakeno sini ri gana ri borok risha ri kutu jamatibar rok belakeno naithogo kesak kekrang kormolela belakeno masangjak naithogui tongo tini ofung kesangni jorao omo kaisa laibuma 45 years bisi kamani salno palai tongo kokborok salman mani salno tui palai laijak sal tini robindro shotobashiki bobono patna sonamjakka patna sonamjakka bisi burum burum no palai phai tongo phiaba truk truk chung sawai no tongo phiaba ta phano raksuk yako yaphang yareng raksugui mania ko khaklayo baskangni salogo tebo ragan hni tamni hemba sini university college rogo kabangma student rok rabugo srunglainani sep mangkha kebo doctorate phd rok bo sep mangkha kokborok no tui tamni kabangma scholarship rok mani srungui tongmani bagai sini khaklayo next generation sini je thinangni sini sikla sikli rok sini futures rok borok rangsak kokborok sal senaman hni tebo tiprasar rok ni bagi kokborok sanai ni bagi tebo develop ngani khaklayo asukero kasaka tini funga sri sri kabu turu turu hain hai kasaka omong ke women's college agartala lobjoton saimano sini women's college ni rungsrungnai jik tai aro phurungnai rok manjak phaikya asuk mangkhaya haifano borok himbo togo manjak phainan bagi amuk ramthagur college ni sini srungnai jiksong borok ramthagur college ni borok kisa panongthung manjak phainani phaikya obongke recognition dehni jakdam fil brisi amoke kokborok no hamjaknai bodol rok borok kabangma jagani miliwi borok phailajak bisi bangthalia paithak phaisingo no oke nukharan aro bani bidya pit balika bidyaloy bani bidya pit school ni rungsrungnai rok borok phai manja phaika sini kokborok salno palai thiniwo himbotok eba rally klai tongo borokbo paithak bakhangno thangai tongo tei kaisa kaini tongkho naigena saborok boys school oke Bojong higher secondary school ni boys Bojong higher secondary school ni student nairo oro phai ma da phai boys Bojong tai paithago ke bodol kasha himnai rok khangkai संगठन नि उनका बो स्कूल नि का साइमालिया बो बेन आरो सिजक नुक्लिया मनो पाइते उनका असंग नो सितुं हाइन हाइ कि फिल्म लाइफिनाय तिनी
asal topang thalia haipan no penuka sal sabarok tini participant theka je himnai rok borok no tui no salai boi matongo ayango kabangma borok basajak media ni borok rogo baksa baksa nabaikha abon bagi khlai tongo tini Kokborok sal baitak sal gahain haite se kipili malai phane rangsane takute bosong je nai tongnai ani mari kiching sono ang tini Kokborok sal palai mani jago phai manjak theka sini ti prasani muksak bosong ni borok pusi joroti kurum kutung khai tini ni otong totok sal no kicha jora malai ni bagi borok phai mani bagi jotono hambaya pharo jotone langmano kaham kereng tongthong khabayawi khasrayawi tamni hamba paskani sal sini Tripura hasto paskani salo election tongo aboni bagi ajagabo kebo kurum kuthum nini ani halayawi walayawi tong kachang ni bisingti tonglawi hamjang laiman bisingti tonglai sing sabo pai pai asing nasinglaian ihi makanto ya baru yang itu sepuluh yang bagi sini kan nang ni Allah malai sini lor program oh baru ini yang itu guru saya yang tiga enggak ro sebnuka kabang media ni perlu betong tong asdora tenung situ asan naik kembali bagi asrai ro koron program paisho pakai orang kok semua bagi baru kok saya mata karang sana mari kicing sok asano sanai kaham kering tung ni pas ni election ke bawa lai sulai tang ni taku bukuk ni ni ani tah lai di jatuh nos hamzal lai tong lai ni nang nai kai omah keno jeng kaya nang nai siapa jaga kalau mau bernuka tu media ro bazak durdoshan bor bazak tongo anchor tongo bo kumpui TV channel ni anchor durdoshan ni bor ro tongo kai nasing lajak hain hain bor yang ki kita isa malai pene bela bela ka hambai 2023 lamsuk lai tini no puila ang agortala wo Agolio puila himka kadut masal ni Agolio bela-bela kan hambai rangsani takut ke bosong mari kijang hai malai pinai kaham sal kaham jora elections rok notui kabang ma topics notui nai o mas talsa norbai sal burum no malai nai chaitok nai tai kaham hamia kok sharing khaile nai bela-bela kan hambai